IBhayibheli bonke badecide ukuya kuDavide, kodwa uhlobo lwabantu olwehlela khona lithi iBhayibheli bonke ababenesikweletu nabo bonke ababenosisi, lithi iBhayibheli behlela kuDavide. Oh Jesus, hallelujah. Jesus. Lithi iBhayibheli nabo bonke ababenenhliziyo enomunyu behlela kuye esigodini sase-Adulamu. Hallelujah. Ay, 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 ay. Ay. UDavide uma behlala kuye akabaxoshani ngaphandle, athi hambani duze kwami, ngizongibangela usizi, nizongibangela umunyu, nizongibangela iy'kweletu. Lithi iBhayibheli uma befika Hallelujah. wahlala phakathi kwabo, Oh Jesus. wayesephenduka induna phakathi kwabo. Hallelujah. Jesus. Wathi mfundisi umbuli, mina ngizoba umaster wabantu abahlulekayo. Oh hallelujah. Jesus. Mighty Jesus. Wathi kufuna bonke abantu aduze kwabo, bafuna abantu abangcono, bafuna abantu aba-right, kodwa la sithola uDavide eqoqa izehluleki, Jesus. eqoqa abantu abaney'kweletu, Hallelujah. eqoqa abantu abanomunyu. Jesus. Wathi mina ngizoba inkosi yenu. Jesus. Isine nihluleka ninjalo, kodwa ngizokuba inkosi yenu. Oh Jesus. UMateyu la sifunde khona sizwa into enamandla, kukhona isimemo. Awozani. Wozani kimi nina nonke anikhatheleyo nenisindwayo, ngizoliphumuza. Jesus. Into esiyizelela kungenzeka nawe impilo ayimnandi. Hawu. Kumuncu ngoba iy'kweletu zethu ayifani, nosizi lwethu alufani. Kungenzeka unosizi, sizothi ungayibulali. Yehlele esigudeni sase-Adulamu mbuli. Hallelujah. Sewuyihambile inyanga, wayihambisa ngoma, wabahamba bathandaza, kodwa inkinga yakho ayizange ixazululeke. Ikhona indoda yasesigodini sase-Adulamu, igama layo uJesu waseNazaretha, yehlala khona. Jesus. Akunandaba abantu bathini uma wahlala khona, akunandaba abantu bathini uma uya kuye, uthi wozani nina nonke enikhathele nenisindwayo. Mawufika kuye, mawusulahlekelwe i-identity yakho, walahlekelwa igama lakho, umndeni wakho wakudela, kodwa mawufika kuye akakudeli, uyakubutha akunikeza igama elisha. Naku Jesu, naku Jesu, naku Jesu, ungayibulali. Naku Jesu, naku Jesu, naku Jesu. Uma ufunda incwadi yamaRoma chapter 8, ufunda uverse 1, lithi iBhayibheli kanjalo akusekho ukulahlwa kulabo abakuKristu Jesu, kulabo abangabizwanga ngokwenyama, ababizwa ngokamoya. Simemezela into ethi sulahlwa abangani, walahlwa izihlobo nomndeni wakulahla, ugibela itekisi manje awazi uzoya kuphi ngoba uphume ekuseni bengaphela. Nangu Jesu, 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 indoda yaseKalvari. Sesiyakhuleka, sesiyathandaza. Sesiyakhuleka, sesiyathandaza. Uyazi into abasithunywe kuwe, yehlela esigodini sase-Adulamu. Jesus. Musufela ekhaya, musufela esimeni sakho. Nami uJesu odela othanda isehluleki. Wakwambonaphi umuntu omema abahlulekayo, othi wozani kimi mina nonke nikhathele nenisindwayo, ngizoniphumuza. Siyathandaza khona manje. Okungenzeka una nawe uyacabanga kusuka silethile, silethe uJesu onamandla. Kukhona mabumbuli othi khona yena ngiyamdinga lo Jesu. Jesus. Mawuthi ngiyamdinga uJesu, ungabe usayibambezela. Mawuthi ngiyamdinga uJesu, ungabe usachitha isikhathi. Yalula isandla sakho, sizothandaza nawe. Mawuthi ngiyamdinga uJesu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you ngapha. God bless you sis. Oh, God bless you dadewethu. Mawuthi ngiyamdinga uJesu. Jesus. Yeah. Ngicela wena uphakamisile isandla sakho. Jesus. Mawuseduze, yiza lapha ngaphambili, sizothandaza nawe. Sondela. Hallelujah. Jesus. Gijima. Oh, Jesus. What's sisters? Gijima. Nakumusa, nakumusa. Jesus. Gijima. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Wait, Jess. Jesus. Nakumusa, nakuthando, nakumusa, nakuthando. Siphakamise izandla zethu. uJehova Ngicela ningibambele isikhwama usisi. Ulwandle lwababona. Just raise up your hands. Ukhona ilomunye othi mawungakadluli Jesu, mawungakadluli Jesu, mawungakadluli. Isonto lidlulile, isonto lidlulile, ngoba bewungekho ngcono, kodwa mawungangedluli Jesu. Gijima na ubajoyile. Be Masai. Ngibona abantu bakhala inyembezi, bathi mawungangedluli. Ake siphakamise kanye nabo nathi izandla. Oshathamanda libosaya. Inhlupheko yakho seyifike ekupheleni. Usizi lwakho uJesu uyalwazi. Indaba yakho iyaziwa. Ukwahluleka kwakho kuyaziwa. Yaziwa. Cela senzele umthandazo. Yithi Nkosi uJesu, ngiyakwamukela empilweni yami, ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi wafa ngenxa yezono zami, wavuka ukuze ngisindiswe. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu Kristu inkosi, wafela izono zami. Nkosi uJesu, ngithatheleni izono zami, ngiyamala uSathane nayo yonke imisebenzi yakhe yobubi, ngiyazahlukanisa namhlanje nezinto zobumnyama zakulelizwe, ngoba noma zimnandi kodwa ziyehlula, kodwa ilizwi lakho Jesu liphila kuze kube phakade. Nkosi uJesu, ngamukele embusweni wakho, bhala igama lami encwadini yokuphila, ungenze isidalwa esisha. Mfundisi uManqele, isithandazele baba. Makhona befundisi abala eduze, ngiyacela inceku sikaThixo, thina sila eduze sibabeke izandla egameni likaJesu, sibathinte ngegama likaJesu. Sibongile baba wethu ongcwele, unguNkulunkulu omuhle, akekho njenganawe. Baba wethu ophilayo, uyinkosi ephakemeyo. Izandla zomuntu azikwazi ukwenza lokhu, kodwa kungamandla akho uNkulunkulu wethu ongcwele.